So, obrigadu barak ba maun Jerry husi JDL 89. Ne'ebé bele oferese maun rua ka tolu. No mós ne'ebé oferese ba bebidas, ami agradese ba maun Johnny husi Star World. Ne'ebé bele oferese ba bebidas ba durante loron tolu ne'e komisaun mós bele oferese. No mós agradese ba maun Ino, maun Yu, atau maun Ino, maun Yu. Husi Green Time. Ita bele apoiu mós ba eventu durante loron tolu ne'e, husi ohin ba aban. Ita bele hetan apoiu másimu sponsorship sira. No mós ba kompañia Jovi Bell, ba maun Heli, ne'ebé oferese mós transporte hodi bele rega palku ne'e. No mós loja ba iha deskansu hotu iha. Ya, unidade da agradese ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Ministériu do Governu nian, agradese ba família do Timor, agradese ba Santo, agradese ba Bamadi, agradese ba Yama, agradese ba Mosa Maxis, agradese ba agradese ba Carmen, agradese ba Johnny Bell, pessoal, agradese ba Rei Motana, pessoal, agradese ba BDO, agradese ba Newton Auto Service, agradese ba Mac AD, agradese ba Sama Turismo, agradese ba Mac Construction, agradese ba Yo, para tiha ona agradese halai, halai ona ba. Ema atu mai nonton, mai rona. Agradese ba ona aman mós. No, kona ba halai, halai ona ba. Forai, forai. Ai, minha. Sama sama.